En group dezyenm lannen letid A-Level dan laklas literatir. Zot, zot pou fer zot legzamen final lafen lannen, tandis ki zot bann koleg ki'n fer zot legzamen lannen pase, zot, zot in prodwi rezilta ki'n ganny dekrir konman ekselan. 2008 i ankor en lannen kot nou'n prodwi rezilta ki mon pou dekrir konman ekselan. I pa en keksoz ki vin fasilman. Etidyan i bezwen travay en kantite, e mon ti a profit sa lokazyon la pour mon felisit bann etidyan pour zefor ki zot in mete. Mon konnen dezan mank sonmey, lev granmaten, me selman letan zot pou vwar zot rezilta, zot a vwar pour dir sa zefor ki zot in mete alafen dizour i aport bon rezilta. Dan sa 3 an legzistans Lekol Letid Avanse, bann rezilta ki bann etidyan in rekorde in preski parey. An 2006, ti annan 96% pas e 56 ti ganny labours. 2007, 92% pas e 61 labours, e 2008, 94 pas e ankor 61 labours. E pour sa lannen, in annan de pwen for dan bann rezilta. Enn son pwen for se kantite top grade ki nou'n gannyen. Letan nou pe get kantite etidyan ki'n ganny A, B and C, ki nou, nou konsider bann top grade, i 48%. Ki vedir half of the grade, letan ou pe get 48 ki almost 50%, lanmwatye tou nou grad i par la osi. E pour nou sa nou tre, tre satisfe. En lot pwen for rezilta 2008 se straight A's. Normalman, nou ganny etidyan ki vin A-level pour fer trwa size. E dan group 2008, ti annan 10 etidyan ki ti pe fer kat size. Nou abitye gannyen, nou ganny enn ou de, e 2006, nou ti annan en leksepsyon kot nou ti annan en etidyan ki ti menm fer senk A-level, i ti ganny senk A. Me selman nou pa gannyen bokou. Pli gran group marmay ki'n fer kat size ti dan group 2008. Dan group 2008, in annan rezilta ki'n pli bon ki tou rezilta ki nou'n prodwi dan lepase. Sa senk etidyan ki'n ganny tou A dan tou le kat size ki zot in fer, i Laura Gagnon dan size biyolozi, chemistry, matematik, fizik, Allen Lau, biyolozi, chemistry, matematik, fizik, Danny Marie, kontabilite, chemistry, matematik, fizik, Sajit Nawaratne, chemistry, computing, matematik, fizik, e Sivadmichan Sivakumaran, biyolozi, chemistry, matematik, fizik. Trwa lezot etidyan in osi fer kat size, me zot in ganny trwa A ek en B. E sa i Angélique Pouponneau dan zeografi, listwar, sosyolozi, e B dan literatir an Angle, Shilangi Senvarma, computing, fizik, matematik, e B dan chemistry, Hajira Jumai, franse, matematik, fizik, e B dan chemistry. De lezot etidyan ki'n fer trwa size ganny tou A i Jennifer Apou, chemistry, zeografi, matematik, e Tanya Gopal, biyolozi, chemistry, matematik. Par kont, apard sa bann bon rezilta, dan sa 189 etidyan ki'n fer legzamen, i annan zis de ki'n fail tou size. Me an zeneral, i annan en total 28 grad ki etidyan pa'n pas. Napa etidyan ki'n join A-level ki pa kapab fer A-level. Tou etidyan i sipoze kapab fer. Me selman, i annan ki anmas pli vit ki lezot. E nou, i annan en group zanfan ki nou ti idantifye, ki nou ti dir zot pa ankor pare pour fer legzamen. E nou ti dir zot pa sit in October, November 2008, espere. E zot ti a kapab sit la, sa prosen sesyon ki in June 2009. I annan ki'n ekout nou ki pe prepare pour zot fer legzamen, me selman, mon pa konnen si peer pressure ki zot santi ki si mon koleg pe fer, mwan osi mon bezwen fer. E unfortunately, en bon pe zot pa'n ekout advice ki nou'n donn zot, zot in still fer, menm si zot pa ti ankor pare. E nou osi annan etidyan ki pa pran studies serye. Sa i dan tou lekol. Ou annan sa pti poursantaz ki dir wi, course i 2 an, premye lannen mon a take it easy, apre mon ava catch up dan dezyenm lannen. E letan zot sey catch up, i tro tar. Madanm Mohideen in lans lapel avek sa group etidyan ki deza dan lekol e bann nouvo ki pou zwenn sa lannen pour kontinyen pran zot letid serye pour kapab gard sa standar ki bann etidyan ki'n pas avan zot in etabli.